Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk a moment? Well, Jesus, you know, if you're looking below, that is worse than death. Pushing and so heavy, they brought in my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Atalo fatu sa moa la tunu pele le nei tai o fo. Ile la fai mai whanunga le leila na tau singa. Ia malana puipuinga fo i o tātou atua. O tātou tamai le nei tai o fo. Pi ia lo nanga le leima lo na lofa. Fatalo fatu ai au au na le atua, wharitua. Nata fo ilea ia o e kale si e fia. Fatalo fatu ai fo i na tu tātou tu asina sina. Fatalo fatu fo ia i lantou lo fa penal mo murita ia tātou whainga lotu. Ile tai au, ma le tai au. Ia, ona lava le malulu o nei vai tau. Ia, se tonu lava, ia tau singa lo tātou atua. Iu mo whai ena ma wai tātou lo wha maro ronga. Ia, ok. Vea, whai masui o le tātou CKA Ministry. Sa o nie fo isi tātou whai ngā lotu. Ia po se uwha maro si fo i o le nei tai au, ma le nei vai yasu. Ia tātou saivalinga. Ia ma tātou whaiva fwoi matuiti le nei yaso. Tātou te talo o mātou te maonalangi. Whaftai tere lawa i lau upu. Pe o na pēnā ona mātou wale whai ai le tai ao o le mea ai lea i o mātou nganga. Whanaina ai o mātou loto. Ia tōma tau ina ai mātou te ta iala fwoi o mātou wala umale nei yaso. I whaiwa matiuti o le awhenga i ai, mātou talo whamnia o mātou loto, whamnia lau upu, i anga le leifo i mo Samoa atoa le atua. O aise o le au o tu i le upu le nei tai au.
ia mawalunga lava lovi inga le atua lo mātou te mai. Whaftaile nei au launga, le whaatua o ia le atua, le Global TV, ane ngata fo ilea. Ia ole minusi mo ilato umoro ngalu. Vi ia ila wa fiu e whaavau. Amen. Mawas tatu whamanosi i le tusia ma le kolono mta upu se fulu. Arona whai upe whasuru ma le 5. Tatu whamanosi le nita e ao, maua le tusia ma leko. Arona mta upu se fulu. Ia arona whai upe whasuru ma le 5. Ia ole a o whai tawina e whapea. A wā fo i o le antali i o le tangata, na le sau o ia, ina ia au auna tangata ia te ia. Ai pitai, ia au auna o ia, ma fo ina atu lona ola, o le tongi ola, e sui ia i tangata e toa tele. A wā fo i o le atali i o le tangata, na le sau o ia, ina ia au auna tangata ia te ia. Ai pitai, ia au auna o ia, ma fo ina atu lona ola, o le tongi ola, e sui ai tangata e toa tele. Whaaftaile ntua ila na upure neita e ao, pe o na tusia fo i le evangalia a Luka, o ia a Mareko, sorry, tusia fa evangalia a Mareko le neita e ao mo tātou. Ua tātou whaitau iai, lo tātou tupu silisili o le atua e whaavau o le atua malosi, o ia na whaia mea o malava. Ai ua, au maia e Mareko le neita e ao. Ia tātou toi tilo ma tātou toi wawa ai. Ina ia avea i tā ua, ma au auna a tangata umalava. Ia avea i tā ua, ma au auna a tangata umalava. O lea le wingo lea upu avea ma au auna i tangata umalava. A lea ua, whaia e tātou wali o Yesu, whate ta inga mo i tātou umalava ne nei taia. Mai le wha maunga Maleko po Ioane Maleko. O le atali o le tangata e le isau o ia, ina ia au auna mai tangata ia te ia. A ia au auna o ia i tangata. O le au aulanga fo i lea ni sau nia lo tanto o li whaola. Wha mai na fo ina atua i fo ilo na ola, ina ia whai matongi ola, e sui ia i tangata e tō tele. Mana ia le wha maunga e Maleko le tusile. I le wha le liuina wha pēa ua whai ma sui matongi ola o tangata e tō tele. Anga wha pēa maila Maleko. E whai ma sui o tangata angasala. Lono inga. E le o se tongi ola la mo kangaka e le ingi ala kou me se mangi ala kou angasala. Ia pe mai foi o sau whaile tongi ola mo le nu o Israel. Ia pe na o le vaenga o tama, pe na o le vaenga o tina. Ai le ai le si vaenga. Ai ma nei ai o wha maumonga ma le kuwha mai. E whai ma sui, e whai ma tongi ola o tangata umalava. O le ala se le sona mo i tātou ina ia tau moni moni. I le nei asu. Ia vea i tā ua, ma au auna i tangata. A tonu sa moa e le whapeo whai atu whalea ngā ina le tātou nganu, la no la fion whai pa ia le atu alo whai mai e te tau ale whaalo alo, i e te tau iai le whaalo alo. A le upo le atua le nei tai au, e leo tala noa ni whaalo alonga, leo tala noa le meta o le au aunanga, o le au auna ia whai i tā ua, ma au auna i le isi tangata le nei aso. No po a foi tau foi le ia e ku I fa ila lo mo malu fa la nganu ai ka foi ka foi shape ki se stangata yo foi o fa te inga le yasu ma ai se tasi ke le au ngala va ia inga lo ngofo am fa ka di la kofe fa ka di la me ai sa mai ka ngola e su ya fai ka si ala o nga lu fa au o lo ngofo ma fai se me ia ina tangata. Ile ngata o le tūlanga whapena. Ai a vea fo I tātou mani au auna ta I le lei tātou te mua o na whaiwha ta inga le lei. Awal tere me lewa ngi kako. Ia e sau whae lo I se kofi. Mga o loa e au unga marikangaka. Ai ke le koe atu.
pe fo ila le si mele o te mai taua sa moa na tunu pele ke roa ngā fo i te sila fia. O ti ute tu tonu a inga, e pe waka ko o mai nei atu, pe waka whaia, o ki uke al tinai al ka penga al whali. Ti ute al tinai le, o le wa aiuta maiti. Ai mo le, te si ano ia o wha o la ina lo na nganga maua vea o i ma au au na. E le wha kali a pe se i o a ngaluenga i al tina, po ngaluenga i al tama, po ngaluenga i al wha na whai. Le e ngalue a i o i o lea. O ia la o hapena fo ila nga luenga le tua pole au unanga fo i femea ole au unanga ina ia au na itangata si ol me foi le fafta ia Yesu e li fa pena sa Yesu fa la atu itangata uma i o ne o la tali o le tu o le tua ia nga ko o na mai tau ai matali tali to o langa ia o ko ya luai le lan me e tu se male mele ele i saua Jesus ura minga saua na sau ina ia au na itangata ma tu ina atu ma fo ina atu fo i lona ola lona soifua ina ia sui ai tangata e fai ma tongi ola le ala fiola tangata a ole ua uma ona sui ele tupu po o le au nanga lea fa au na Yesu ele fore avai nei fo tu singa tu se falinga lo ia il fa sanga i me ola i fa i lumo no fo ali le la lo ali ali mai ile si me ola le pe fo linga mai fo linga i tangata le ale representinga i tangata le mo le tangata tangata au na ile tua e fo linga mai le ata le fo ila le o tato le yaso fa ye ke le servinga se si tangata le yaso il to ainga il to fale o kasinga me kulo wa fu tama su tama ku se fa kai se ya utina fa me nga ipki ai le ya lo fa se ipki po se to fashion to lu stina no fa uma tina fa uma ainga me uma e sa lo fa me malang ko fa ala nga ngo fu po le mo nga la me sa ko me sa me ai ka ngola avea o ma au na le yaso ai de kanga se asa e fi au nga i unga ke pivole ki vai mau lalo i eilanga e mau lalo a o ki mau lunga o sola i lalo mala so fangwanga ke alo ave i ai se au lunga se me te i fa mo e ka komula ia o ia te o ia le malo le tu bo o tanga tol malo le tu e ke manaturo fa le malo le tu o nga ave lolo o e mau ona i tangata malava e le pese fo ile ka ku so ya a fai te fia mawarunga ile malo le atua ia fai nei ma au na atangata malava you know me vone nga fai tau nei le fio pa ia le tu au langa la apostolo ele ia ma se au apostolo au na le tu va pe e au na expecte mo kanga ka au paule au nga le avela to ole au langa fa polonga e au nga ma se vai le tale le yo le malo le tu i so stangata i so se atu no malava ini voi la aso samo ia la tato wo inga wenga le yaso halo fai fo i matiute ia pa isia va no le te au na se tasi you know ke ia la kamanga polo kenyenga i lo ku male ko fe va pe ui sol o sui ar kali aso ke ia sa mala ko fe ko mai mala upai mai mala usai ming ar kanga kale le fa pe asul kale ku sai e te nga o la ko nga kai e fa ke nga me ai ma fang ai la o ni kai so le ke ia ku mai la o na tale ara ke o saulan ka vale piki au fa mai au ko le pasi au ngi ko so le fia la piki au mo ringa ben pe piki au ave lok e piki au ave falma o unanga la itila nga vo ile la ka ko ma fa se au na la sai ko lo e ngalo ya te tato o au unanga la itile ya kilo mai le lo langia tato e misaka ko ngi ko anga lo fa ele misi se lo le misi pai postar le misi angpong ai ole evamin ele must fi au ngi tongat on me voila le ya
o ngā mea ngā pio rei ro langa whale au auna. Ia o ngā au auna ro le. Le ia se ka alo ko rengi fi ka alo ka pi ai o mai fonga. E le alua ngi la ka pi le ia ko rengi fa la ka pi lo ngā ka wanga e moe. E le ka alo ngā le la ka pi. E o fo i so se ase talong. Fa penga whera unga le a tātou a o ina le upo le atua. Tātou te fia ola whale au auna le atua. Lolo inga. A ka ko lolo. Ia au auna loa. Whale au auna loa le atua. Fa polonga pe ia o Yesu fa mai a. E le i natua o ia o se me whawa o ia. Wa ve o ia whai ma polonga. Si. Le aleata mai Yesu. Ia vei tā ua. Ma au auna i tangata le ne Yesu. Uelo. Ia o oe ma au. Ore a paso le malo le atua. Ore tangata au auna i tangata. Ina ia manu malo. Ina seanganga. Ma ia whataunu uina le wala. Au le atua. I lauso i fua malo uola i yaso umalawa. I lenga la song fufu i la por ni yaso. Au kako au langa. Tātou te au auna lau yaso. Fama Yesu ia na o ngare tu se maraku mea. O a ia se fia mo mua ia a vehea ma munu muri. O i se manga o fia a vea ma matai. Ia a vea o ia ma au auna ma polonga. Ia ke viso Yesu e ala i au auna atu i le tasi. Ia. Tato o ona faise mea o ngā, faise au ulanga le nei aso si tasi te li. Whaia mo ia, ia mo walunga ai, pa ia vi ia i le atua i mea tātou te whaia. Ia le nei aso, fuafuanga sa mo tātou te talo. Lo mātou ta mai whaaftaila upu. I oe ia te tau au na vei mātou ma whaataita inga inisi fo i ki visiano. Sa e whaia le whaataita inga mo i mātou Yesu, i lo fo ina atu o lo soifua, i te ngata to tele ma le laurangi na ia vea ma au na sisi i whapena fo i la mātou o mpasolo malo. Ina ia mātou au na atu i te ngata, ina ia maua aile vi inga oile atua i mea uma mātou te whaia. Whamanuia lo watu nuu i whaiva matute mga luenga le nei aso, ia maua lunga le vi inga o Yesu. Amen, amen. Ia manatua le nei aso, ia vea oi, ma au na i te ngata, ile nei aso. Ia lava fuafuanga toe Samoa, whaiva matiu te mga luenga. Amen. Ia mafuli mai o maua se i tangu ni ai. Ko whea e te tuai i le aso